Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Saˍ laꞈ ma Na Lawˇ Hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a ciˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh Zoom awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, ceh cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˉ lawˉ peu bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˉ oˇ ve 1, kaˇ naˉ ehˉ 2 te leh 4 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ kuˬ yuˬ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceh k'oˆ ma le. Oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ kuˬ yuˬ ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ uiˍ ve yoˬ ceh. Htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon naˉ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh a ma le k'oˆ k'o, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon uiˍ ve yoˬ ceh. Yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh yawˇ geh lo g'a jehˇ tuˬ uiˍ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ kuˬ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon kuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kuˬ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi ve teˇ maˬ chi te taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo g'a jehˇ tuˬ chi awˬ maˇ kuˬ laˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ ne le, yawˇ geh lo g'a jehˇ tuˬ kuˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw Zoom awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha chi yawˇ geh g'a jehˇ la tuˬ awˬ pon maˇ kuˬ laˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ geh g'a jehˇ tuˬ awˬ pon maˇ kuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yawˇ G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uiˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ ceh. Yaꞈ nyi, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, bon hkawˇ maˍ htaˇ-ehˍ, Liꞈ hpu maˍ htaˇ-ehˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ kaˍ lo bon kanˉ te htaˇ-ehˍ ceh G'uiˬsha chi uiˍ yuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ ceh G'uiˬsha ve kanˉ tehꞈ maˇ k'oˆ naˉ ne le. Hk'e k'o, chaw G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'o bon kanˉ, Liꞈ hpu maˍ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ k'o bon maˍ paˍ te tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ k'o ceˇ caˬ shaˍ laꞈ te tuˬ, teˇ g'aˇ k'o yaˇ ehˉ htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hoˉ te tuˬ awˬ pon, chi hk'e le kuˬ ve hk'e, ngaˬ hui a maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon, bvuhˬ cawˇ te tuˬ awˬ pon, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ g'a ga te tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon uiˍ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceh le. Yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yeˇ tcuhˉ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ ceh. Taˇ seˆ lehˬ, taˇ seˆ dawˆ nehˉ laˇ-oˬ ve ceh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ yuˬ naˉ ne le yiˉ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ taˇ seˆ dawˆ nehˉ laˇ peuˬ ve ceh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a. Taˇ seˆ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ ve 9, kaˇ naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'awˆ laˇ ve, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi laꞈ ka taˆ a leh, laꞈ ka cuˇ ve chi a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ hui taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, laꞈ ka k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ te kuiˬ maˇ heˆ. Laꞈ ka k'oˆ ve chi tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ ceuˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Tiˉ pehˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ laˇ taˍ leh, yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ taˇ seˆ yiˉ tcuhˉ laˇ taˍ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo aˬ hkehˉ aˬ hkehˉ tehꞈ k'oˆ ve le, hkehˉ hkehˉ chehˇ naˉ le le, aˬ hkehˉ aˬ hkehˉ tehꞈ k'oˆ ve haˍ ve kanˉ chi ve teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˆ tcuhˉ laˇ-oˬ ve ceh. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi dawˆ tcuhˉ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ ceh. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Deˍboˇraꞈ htaꞈ k'o awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve haˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ taˍ le k'oˆ leh, Hkaˍnanˍniˆ chaw awˬ g'aˇ uiˍ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ piˇ a ve yoˬ. Giˉdonˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ tehꞈ k'oˆ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ piˇ a ve yoˬ. Saˍm‌sonˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha piˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha yehˇ tcuhˉ la taˍ peuˬ ve yeuˇ chi awˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ jaw k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha taˍ seˆ dawˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ, chi ve teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. Chi ve ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve aˬ hkeh aˬ hkeh haˍ kuiˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. Oˇ ve teˇ maˬ heuˆ a k'oˆ leh ngaˬ hui chi jaw k'ai kaꞈ maˇ g'a ce le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh a naˍ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ piˇ a ve, hk'a peu-eˬ chaw chehˇ sha puiˉ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ chaw teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ peuˬ a ve haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ maˬ chaw, oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui ve laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˆ leh awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ tiˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ-oˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ taˆ leh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ, g'a k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gu pa cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai shaˍ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa baˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ ce. Ngaˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ chi ve teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo a naˍ chi teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ chi teˇ maˬ g'a faˇ ve, chi ve pa taw chi ve ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ, chi ve ngaˬ pa baˬ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw pa baˬ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chi g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ ce. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh haˍ ve hkehˉ hkehˉ chehˇ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, awˬ ha ehˉ teˇ maˬ keu taˍ ve yoˬ. Awˬ ha ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, faiˉ shiˍ awˬ k'oˉ awˬ hk'aw lo a lehˬ keu taˍ ve awˬ ha ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Faiˉ shiˍ chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa lehˉ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, faiˉ shiˍ chi teˇ ceuˬ chi yawˇ ve mawꞈ k'aw hoˆ tiꞈ yaꞈ maˇ g'a ce. Yawˇ ve mawꞈ k'aw leh hoˆ tiꞈ yaꞈ puiˉ k'o, aˬ ma hpehꞈ la le le k'oˆ k'o, yawˇ suh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yawˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ, yawˇ ve aˬ hkehˉ aˬ hkehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo haˉ pui shiˍ awˬ mui tehˆ ehˉ teˇ hpaˍ, shaiˉ shiˍ ve awˬ mui tehˆ ehˉ teˇ hpaˍ, shehˇ shiˍ awˬ mui ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la ve ce. Chi hk'e loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ, a ciˉ uiˍ ve shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh yawˇ jaw k'ai g'a ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ mui tehˆ ehˉ lehˬ, shehˇ shiˍ awˬ mui ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ maˇ g'a ce. Faiˉ shiˍ chi teˇ ceuˬ chi naˉ ne leh, yawˇ yuˬ baˬ maˇ g'a ve pa taw leh, faiˉ shiˍ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh shehˇ shiˍ awˬ mui ehˉ oˇ ve chi loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, naˍ jaˇ ce le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo naˍ jaˇ. Naˍ jaˇ ve เวทนา, naˍ jaˇ ve haˍ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ ponˬ tuˬ yawˇ te maˇ g'a. Te maˇ g'a ve pa taw leh yawˇ aˬ ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ g'uiˬ teˇ ceuˬ htaꞈ bawˆ tawˆ leh awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ haˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ, yaꞈ sheh shehˇ shiˍ awˬ mui ehˉ chi ve htaꞈ bawˆ pfuhˍ ve naˉ. Chi hk'e te bawˆ pfuhˍ bawˆ pfuhˍ bawˆ pfuhˍ leh yawˇ geh lo loꞈ la ve awˬ mui tehˆ ehˉ chi ve teˇ pawˆ loꞈ la ve teˇ pawˆ le le, yawˇ naˍ laˇ ve teˇ pawˆ le le chi ve htaꞈ yawˇ ve awˬ g'uiˬ te leh bawˆ pfuhˍ bawˆ pfuhˍ bawˆ hoˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ g'uiˬ te leh shehˇ shiˍ awˬ mui ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ hoˆ awˬ taˍ ve awˬ diˬ ehˉ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa lehˬ tehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ la ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui shehˇ shiˍ Hk'aiˉ shiˍ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpuˇ ve ha kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ maˇ g'a. Ponˬ maˇ g'a, pa baˬ kaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ aˬ ma tiˉ g'a te ve le chi ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aꞈ cuˇ leh bawˆ pfuhˍ bawˆ pfuhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ kaꞈ faˍ ve, chaw yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve shehˉ shiˍ hpehꞈ laˇ pa lehˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ seˆ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve dawˆ nehˉ a laˇ-oˬ ve yoˬ. Taˍ seˆ dawˆ nehˉ a laˇ-oˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'a lehˬ, G'uiˬsha paiˍ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve aˬ maˇ aˬ taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ seˆ dawˆ a laˇ ve oˇ ve chi, G'uiˬsha yeˇ tcaˇ laˇ ve oˇ ve chi, hk'a peu-eˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ k'o haˍ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ piˇ a laˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ a laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, yuˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a, pa baˬ kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui aˬ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha neˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ lehˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ le le, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh neˇ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a co caˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ haˍ jaˇ leh hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. A naˍ kaꞈ yaˇ hteꞈ yaˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh neˇ daꞈ leh G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˆ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ g'a co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ, naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi nyi caˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh te hk'awꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Laˇ caˇ naˉ le le, awˬ hpawˇ ngaˬ hui tawˆ pyanˍ ve chi maˇ cawˇ ve law k'o, tawˆ pyanˍ ve awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ awˬ pon, cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui tawˆ pyanˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ha ehˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ maˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ ha chi ve lehˬ, laˇ tsuhˇ laˇ sha miˬ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve aˬ miˍ cehˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ aˬ ma ve kanˉ htaꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ chi ve awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ luˬ ve shonˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ yaꞈ k'aw maˍ piˇ chehˇ ve aˬ miˍ cehˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ chi te toˇ ve yoˬ. Yawˇ te hk'e te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo aˬ miˍ cehˬ lonˉ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ ma te le, yawˇ a shaꞈ teꞈ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ piˇ chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ maˇ cawˇ mehˍ, cawˇ mehˍ k'oˆ leh chi ve aˬ maˍ piˇ chehˇ taˍ ve aˬ miˍ cehˬ lonˉ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ cehˬ lonˉ maˍ piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hpawˇ maˇ cawˇ k'o hk'a leh, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ jaw k'ai ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na leh awˬ hk'e leh, hui sha hpawˇ chi ve chi awˬ hk'e leh, aˬ miˍ cehˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh yaꞈ k'aw maˍ piˇ chehˇ kaꞈ, maˇ na yuˬ yuˬ-ehˍ te leh k'ai ve law k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ ceh tiˉ, hui sha hpawˇ ceh tiˉ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve aˬ miˍ cehˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ geh taˇ laˬ mehˍ, chaw teˇ hk'aˇ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ, chaw teˇ hk'aˇ lo g'uiˬ baˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ, oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e leh maˍ laˇ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 7 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo nyi nyi k'o, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, Giˉdonˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Giˉdonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma haˍ ve awˬ ceuˬ piˇ-a le k'oˆ k'o, Miˇdiˍyaˍ tehꞈ k'oˆ ve canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, canˇ paˍ chi ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve Miˇdiˍyaˍ chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Giˉdonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ca bawˆ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Giˉdonˍ chi ve awˬ hk'aw leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh ca bawˆ-e tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Giˉdonˍ, nawˬ geh lo chaw maˇ jaˇ, maꞈ yaˇ maˇ jaˇ law ceˇ. Chi ve htaꞈ pa taw maꞈ yaˇ chi ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ, hk'a peu-eˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na leh maꞈ yaˇ chi ve teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ k'ai leh maꞈ ca bawˆ e ve law k'o, a ma hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaꞈ cheunˍ jaˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ leh ngaˬ hui bawˆ g'aˇ ve Miˇdiˍyaꞈ chaw htaꞈ ngaˬ hui bawˆ g'aˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve nyi ma yawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ e la ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ jaˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'a peu-eˬ k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ yoˬ. Yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve maꞈ yaˇ chaw 32000 g'aˇ, 32000 g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ a ma te piˇ le k'oˆ k'o, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, 22000 g'aˇ htaꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. 22000 g'aˇ lehˬ, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'oꞈ e loˬ mehˍ. Nawˬ hui, ngaˬ hui maꞈ yaˇ maˇ jaˇ law chi htaꞈ pa taw leh kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oꞈ e tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 22000 g'aˇ chaw k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. 22000 g'aˇ k'oꞈ e ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇshuˆ geh lo chaw 10000 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ a ve yoˬ maꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ sheˍ le k'o, Giˇdoˍ geh lo le, sorry, Giˇdoˍ geh lo maꞈ yaˇ chaw 10000 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi a ma k'oˆ piˇ le k'o k'o hk'a leh, Giˇdoˍ-oˬ, nawˬ geh lo maꞈ yaˇ 10000 g'aˇ cawˬ ve chi ve kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh yawˇ hui aꞈ, oˇ iˉ kaˆ lawˬ lo shiˍ k'ai piˇ. Iˉ kaˆ lawˬ lo k'ai leh awˬ hk'a leh ngaˬ maˍ laˇ ve, ngaˬ leuˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nawˬ shiˍ k'ai leh maꞈ g'a bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpui hk'a shuˉ te leh iˉ kaˆ htaꞈ lehꞈ dawˬ ve htaꞈ k'o, teˇ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ fuiˍ teh tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˉ Giˇdoˍ kaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpui hk'a shuˉ te leh iˉ kaˆ htaꞈ lehꞈ dawˬ ve chaw chi awˬ hk'a leh 300 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ boˆ dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh boˆ dawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oꞈ e tcuh leh, hpui hk'a shuˉ iˉ kaˆ htaꞈ lehꞈ dawˬ ve chaw 300 g'aˇ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ piˇ leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn ehˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi nyi k'o, Miˇdiˍanˍ chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ chaw 300 g'aˇ ceh te leh ca bawˆ e tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh a ciˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve kanˉ te maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Giˇdoˍ chi yawˇ na g'a ve yoˬ. Chaw caˇ paˍ chi ma ma ve htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ maꞈ yaˇ chi ma ma ve g'a shiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh, 32000 g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ a ve hk'a shuˉ te leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Giˇdoˍ dawˇ a ve dawˇ hk'aˇ chi ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ k'aw awˬ hpawˇ lawˇ chi maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ beˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˇdoˍ chi G'uiˬsha beˆ maˍ piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh teˇ geh yawˇ ve maꞈ yaˇ 300 g'aˇ htaꞈ ceh shiˍ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Giˇdoˍ lehˬ yawˇ te gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hpawˇ lo pa baˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ to k'o teˇ k'o cawˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ pon k'o teˇ k'o ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ pyawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve chi, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw g'a pa baˬ tuˬ awˬ pon loˍ yoˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo ngaˬ hui tawˆ tian tuˬ awˬ pon, g'a k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ aˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ce, a shawˉ maˇ piˇ ve, a shawˉ maˇ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nyi ma zuhˬ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ nu teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh zuhˬ maˇ shawˆ ve le. Zuhˬ maˇ shawˆ leh awˬ hk'e leh law a ve, aˉ yaꞈ piˇ, law a taˍ shaꞈ k'oˆ leh law ve kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh awˬ hk'e leh, zuhˬ maˇ shawˆ leh awˬ hk'e leh hk'a dehꞈ law a ve oˇ ve kaꞈ nyi ma zuhˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ nu teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh a ma le k'oˆ k'o, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve le, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh Giˇdoˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai shaˍ. Giˇdoˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ chaw 300 g'aˇ te leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ e tcuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw 300 g'aˇ htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e leh, maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 300 g'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ geh teˇ pawˆ e tiˉ g'a k'awꞈ bawˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, teˇ moˍ k'o teˇ ha te leh shehˆ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ caˉ htaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Giˉdonˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ caˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma laꞈ caˉ teˇ hpaˍ lawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, aˉ hteꞈ aˉ htaw geh teˇ hpaˍ maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, laꞈ sha paˉ lo k'o hk'a leh behˬ heh ma maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maꞈ yaˇ 300 g'aˇ awˬ hk'aw lo behˬ heh ma teˇ g'aˇ teˇ maˬ laꞈ sha paˉ lo g'a kaˇ ve yoˬ. Laꞈ mehˍ paˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ tuˉ keu taˍ ve le, aˬ miˍ tuˉ keu ve jeˬ meuꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a shiˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui maꞈ bawˆ ve laꞈ caˉ chi awˬ hk'a leh behˬ heh ma leh aˬ miˍ tuˉ keu a ve jeˬ meuꞈ hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Giˉdonˍ chi awˬ hk'a leh a ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ chi ve shehˆ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ moˍ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ kaˍ nu ve teˇ moˍ htaꞈ a ma shaˍ piˇ le, ngaˬ hui aꞈ nyi mehˍ. Ngaˬ hui caˇ paˍ paˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve hk'a shuˍ te, ngaˬ hui teˇ moˍ leh behˬ heh ma meuˇ a laˇ k'o, awˬ kaˍ nu ve nyiˇ moˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ behˬ heh ma meuˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ mehˍ paˉ lo ka taˍ ve aˬ miˍ tuˉ ka ve jeˬ meuꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˆ hkuˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui kaꞈ dawˆ hkuˇ leh behˬ heh ma htaꞈ meuˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi oˇ hk'e te tuˬ k'o yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ a ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ shawˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh Giˉdonˍ awˬ pon aˉ htaw tehꞈ k'oˆ leh g'a kuˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui maꞈ bawˆ ve chi awˬ hk'a leh le. Hk'e k'o chi hk'e te tuˬ awˬ pon htaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'a leh, hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ maˇ zuhˬ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw 30000 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ toˆ k'o teˇ toˆ k'awꞈ leuˆ ba piˇ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ chaw kaꞈ chi maˇ 300 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ behˬ heh ma leh aˬ miˍ hkeh yehˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ gaˇ lawꞈ lawꞈ ve le, G'uiˬsha g'awˬ hk'aˆ gaˇ lawꞈ lawꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, aˬ ma pa taw leh chi hk'e te tcuh laˇ ve le. Nyi ma kaꞈ maˇ zuhˬ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha na nyi gaˇ jaˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ gaˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ Giˉdonˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ lehˬ zuhˇ maˇ shawˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh lawˇ taˍ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la piˇ lawˬ le k'oˆ k'o, maˇ jaˇ ve paˉ ceꞈ moˍ lonˉ hk'a shuˍ maˇ jaˇ ve Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Giˉdonˍ hui maꞈ bawˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve chi ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ k'o, Giˉdonˍ nyi ma zuhˬ ve pa taw leh yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'o, Giˉdonˍ hk'a shuˍ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh te k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ te gaˇ, shuˍ shaꞈ caˇ yaꞈ piˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ heˆ te leh, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˇ ve law k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh awˬ hk'a leh maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon chi Giˉdonˍ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh k'awꞈ g'aꞈ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 ka leh 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˬ caˇ paˍ, yaꞈ sheh ngaˬ hui shaꞈ Daˍviˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw le. Mvuhˬ caˇ paˍ chi yawˇ aˬ ma maˇ te puiˉ le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ te puiˉ. Yawˇ ti keu-a ve awˬ yawˇ chi awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ awˬ pon maˇ te puiˉ. Awˬ cehˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ daꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon chi mvuhˬ caˇ paˍ maˇ te puiˉ. Mvuhˬ caˇ paˍ yawˇ te puiˉ ve lehˬ, miˬguiˬ aꞈ k'awˇ-a leh awˬ yawˇ ti keu-a ve, mawꞈ mawꞈ piˇ-a ve chi ve teˇ hpaˍ chi teˇ yawˇ te puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ htaꞈ yawˇ maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ ma g'a cawˬ piˇ lawˬ ve le k'oˆ k'o, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma mvuhˬ caˇ paˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ yawˇ g'a lawˬ ve yoˬ ce. Mvuhˇ yeˬ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve leh mvuhˇ yeˬ awˬ leh meuˇ laˬ ve chi ve htaꞈ yawˇ nyi ve awˬ hk'aw leh, ti caˇ hk'a caˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ ce. Yeunˇ hkanˍ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ ce. Ngaˬ hui mvuhˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˬ jaw naˉ ne leh, oˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ suhˍ teˇ kaˬ lo ca k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ti caˇ oˇ ve ti keu yaˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'a leh, shaˍ ma g'awˬ ti keu ve le, g'awˬ hpaw-a leh naˆ tsuhˇ g'awˬ bawˆ hpaw-a leh, shaˍ ma g'awˬ ti keu ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˬ shaˍ ma yeˬ ti keu ve awˬ yeˬ yeˬ jaˇ-oˬ leh, awˬ yeˬ yeˬ la-oˬ leh daꞈ leh tehꞈ k'awꞈ na nyi teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ma-oˬ, hk'a peu-eˬ suh peuˬ mehˍ ce, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh g'uˇ suh peuˬ, awˬ yawˇ kaꞈ k'oˆ peuˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tiˍ g'a, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ, shiˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh yeunˇ hkanˍ leh maˇ law puiˉ ve law k'o, nyiˇ pawˆ peuˬ ve, nyiˇ pawˆ g'a heuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh yeunˇ hkanˍ leh law ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, hk'a leh yeunˇ hkanˍ leh lawˆ mehˍ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'uiˬ geh lo mehˍ le, yeunˇ hkanˍ leh law ve teˇ ceuˬ chi maˇ te gaˇ ceh k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'uiˬ chi law ve kanˉ k'oˆ ve chaw a ciˉ kaꞈ maˇ te gaˇ. Law ve k'oˆ ve chi ve nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ zuhˬ, maˇ te gaˇ tehꞈ maˇ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ law gaˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ tawˆ la maˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ready made tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ maˇ cawˬ tawˆ la ve yoˬ ce. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te puiˉ a ve kaꞈ maˇ te gaˇ oˬ ve, awˬ yanˇ peuˬ mvuh jaˇ ve oˇ ve htaꞈ maˇ law gaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'a sha sha e ve htaꞈ, hk'a nga nga e ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ready made tehꞈ k'oˆ ve sha ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpawˇ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Giˉdonˍ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma, nyi ma zuhˬ ve teˇ ceuˬ, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma leh nyi ma zuhˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve yoˬ ce. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw yeunˇ hkanˍ leh g'a law ve yoˬ. Nyi ma g'a zuhˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw maˇ cawˇ k'o g'a pa ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chaw yuˬ baˬ maˇ g'a k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hk'e k'o awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kuˬ a ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le g'a te ve yoˬ. Ngaˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ saˍ laꞈ ma maˇ heˆ leh ngaˬ maˇ te maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon chaw awˬ vuiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha cuˬ dawˆ tcuhˉ la taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yeˇ tcuhˉ la taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ le. Kawˆ ve aˉ hk'aw lo suhˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, kawˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, peuˬ k'o awˬ hk'a leh dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ leh a htiˉ canˍ chehˇ ve le. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ, tawˇ yaw laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh a htiˉ canˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ la lo meh k'oˆ k'o, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ vuiˬ keu leh yawˇ aˉ hk'aw caˇ maˇ peuˬ lawˬ lawˬ cawˬ ve chaw, teˇ nyi pon teˇ nyi g'a ga lehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chaweh, ngaˬ hui ve paˆ wuˇ ceˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Seˉ yoˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh naˆ tsuhˇ gu tuˬ te daꞈ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ ma hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo nyi ma luˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yawˇ k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aw lo yawˇ k'ai a ve chaw chi ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve le? Chi hk'e le ngaˬ hui ve paˆ uˉ ceˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai chehˇ ve chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uiˍ yuˬ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ tuˬ awˬ pon peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a ga piˇ tuˬ ve le? Chaw coˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ k'ai maˇ gaˬ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ k'ai maˇ gaˬ, awˬ baˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh chaw oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ tuˬ le? k'ai g'a paˍ, tawˆ e gaˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le, chehˇ sha puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e le maˇ chehˇ sha puiˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ leh awˬ baꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ baꞈ tawˆ e gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh ga daꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Laꞈ sheh ga daꞈ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Covid naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ leuˉ leh ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ciˇ cawˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le Covid hpehꞈ-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baꞈ kaꞈ tawˆ k'ai maˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chiˇ teˇ hpaˍ te leh, oˇ yehˬ miˉ hpehꞈ awˬ ca k'oˆ piˇ ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh ca yuˬ k'oˍ piˇ ve, laꞈ sheh ga daꞈ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh, awˬ nu teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o, mawꞈ k'aw, นกอีกสองมาเช่น tehꞈ k'oˆ ve le. Mawꞈ k'aw, mawꞈ k'aw chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, phone htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ naꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a naˬ chehˇ ve Covid g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh, phone yehˬ phone te leh awˬ hk'e leh, nyi ma taˇ luˬ mehˍ, bon lawˬ laˇ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ yaw laˇ ve oˇ ve chi yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo yawˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ k'ai chehˇ ve chaw cawˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon g'a te ve mehˍ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve pa taw leh, ကိုနှုတ်ဆောင်မခြင်း k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le te chehˇ ve hk'a shuˍ jaˇ leh g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve le. Awˬ yanˇ hk'aˬ mawˇ mawˇ ngaˬ hui yuˬ leh g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh g'aˇ jehˇ la tuˬ maˇ kuˬ laˇ sheˍ ve ceh ceh, g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve ceh ceh naˉ ne le. Ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha yawˇ geh lo g'aˇ jehˇ la-oˬ mehˍ, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ-oˬ tehꞈ maˇ kuˬ laˇ sheˍ ve ceh ceh leh, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ ce. Kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ la taˇ peuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a seˍ hkanˍ tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. A seˍ hkanˍ tuˬ awˬ ceˬ te tuˬ ve kanˉ oˇ ve chi awˬ hk'a leh hk'aˬ teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ geh g'aˇ jehˇ la-oˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui maˇ kuˬ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve ceh ceh ngaˬ hui lehˬ g'a te k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Yaˍkoˆ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui co caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˬ le. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.